ער זאגט די בת עין, די הייליגע בת עין זאגט די וואך ראה אנכי נותן לפניכם היום, מיט דער שטייט נעם איזה חכם הרואה את הנולד, זאגט ער די ווייסט וואס איז חכמת החיים פון א בחור א אינגערמאן, הרואה זאל זעהן את הנולד, איך בין יעצט א נייער באשאף א נייער געבוירענער, א נייער גע פון יעצט א נייער געבוירענער, פארגעסן אינגאנצן אויף וואס יעצט חודש, ראה אנכי נותן לפניכם היום ביסט יעצט געבוירן געווארן, היינט געבוירן, דאס איז די חכמה, פארגעסן דעם עבר, די יצר הרע וואס דערמאנט די עבר. גיי נאך א יום, איזהו חכם הרואה את הנולד, א נייע געבוירן. נו, מזל טוב, געבוירן געווארן, לאמיר זען זיין מזל טוב, טאקע וועט זיין מיט א לעכטיג מזל. און אנהייבן, ווייל ווי נישט זאגט ער דארט מזל אלול בתולה אין א הייליגן רמבן שטייט, רמבן שטייט אז מזל אלול בתולה דאס באווייזט אויפן גרויסן אהבה פון קודשא בריך הוא צו כלל ישראל. איז א מזל אלול בתולה באווייזט אויפן גרויסע אהבה און דעם חודש איז מלא אהבה, אני לדודי ודודי לי באווייזט אויף אהבה, און ווי האט ער געזאגט א טאטע קען גיבן מתנות, קען גיבן מתנות אבער קען גיבן אפאר פעטש אויכעט, א פעטער גיבט נאר מתנות, אני לדודי ודודי לי, דאס באווייזט אויפן גרויסן אהבה פון דעם חודש, אז דער בעל התניא איז פארנומען, דער בעל התניא איז פארנומען איין זאך די וואך אין תורה אור, פארנומען להבין ווי אזוי האט מען נישט געמאכט יום טוב פון דעם חודש אלול, זיך שלש עשרה מידות של רחמים אין דעם חודש, אזא רחמים, אזא אהבה, צו ער זאגט א שלש עשרה מידות של רחמים, פונקט ווי יום כיפור איז נישט ווי יום כיפור, ער איז מסביר דארט מיט דרך משל, א מלך איז אריינגעקומען אין א שטאט, איז ווען ער קומט אריין אין שטאט, איז ער קומט אריין פאר יעדן איינעם א מאור פנים, יעדער איינער גייט צו וואס ער וויל, אויפן וועג מאור פנים, ער גייט אריין אין פאלאץ, געענדיגט דארף מען שוין אין גרויסע פרקליטים אריינצוגיין. די חודש אלול קומט אראפ דער רבונו של עולם צו כלל ישראל דא, און ווען ס'קומט ראש השנה איז שוין המלך יושב. יעצט, אויף דעם האט מען געגעבן יעצט די צייט רבותי. ווייטער שטייט מזל אלול בתולה, מען שמועסט אלעמאל אז די גמרא זאגט אין עירובין, ויבן ה' אלוקים את הצלע, וואס זאגט די גמרא? א בינה יתירה האט דער רבונו של עולם געגעבן א פרוי, בינה יתירה. פרעגט די וועלט אויב זי איז אזוי קלוג פארוואס איז זי פסול לעדות? אז זי איז אזוי קלוג פארוואס איז זי פסול לעדות? דער תירוץ, אז וועגן דעם איז זי פסול לעדות. צו קלוג איז ביי עדות א בראך. וואס הייסט עס בינה? בינה הייסט מבין דבר מתוך דבר. איז אז זי העט זען ווי א אראבער לויפט נאך א אינגערמאן מיט א מעסער, און זי זעט אים שוין געהארגעט. זי איז דאך א מבין דבר מתוך דבר, דערפאר איז זי פסול לעדות. בינה יתירה, דאס איז א בראך אין עדות. און עדות איז א גרויסע פראבלעם. מיט דער מזל אלול בתולה אז אלול איז דא מה בינה יתירה מבין זיין דבר מתוך דבר א חשבון כסלו תשפ ו אדער די גאנצע יאר ווענדט זיך נאר אין די ארבעט אין חודש אלול מזל אלול בתולה ס'ווענדט זיך ווי די ארבעטסט אריין אינעם חודש אין דעם חודש אריין ארבעטן ס'איז ווי די אז די לעכעוויטשער איז האט שפאצירט מיט זיין חברה איז געווען חודש אלול שפאצירט נישט שפאצירט זענען אריבער געגאנגען א קרעטשמע און געדארפט גיבן פאר די פערד צו עסן און זיך אפגעשטעלט אין א קרעטשמע אין די קרעטשמע איז געווען דעמאלטס די סעזאן די צייט וואס דעמאלטס האט מען געארבעט פונקט דער וואס ארבעט ביי מצות האט פון דעם פיי פון א גאנץ יאר אויף דעם, דער וואס ארבעט ביי אתרוגים האט פון דעם א גאנץ יאר, איז דעמאלטס געווען די צייט וואס זיי האבן געארבעט דארטן אריינגעארבעט אין קרעטשמע און געהאט פון דעם פרנסה א גאנץ יאר, האט דער לעכעוויטשער געהערט דארטן ווי דער באס זאגט דארטן פאר די פועלים חברה ארבעטן פעסט, וועסטו ארבעטן דעם חודש וועסטו האבן פאר גאנץ יאר צו עסן, וועסטו ארבעטן דעם חודש וועסטו האבן פאר גאנץ יאר צו עסן, האט ער געזאגט דעם עולם אהיים, דאס האט מען געדארפט הערן, וועסט ארבעט דעם חודש וועסטו האבן פאר גאנץ יאר, אריינארבעטן. 4 more 845 351 0151.